Lero pa Nyasa VoiceBox, uthenga ochokera ku capital city ya Lundu komanso Mdeka kumeneko, bambo Emmanuel Leya Makatani owanyadira amangoti mfumu ya ndodo kapena kuti Nsemamitondo ali ndi uthenga opita ku zipani za UTM komanso DPP. Mukulankhula kwawo akuti iwowa si munthu wa chipani koma akaunguzaunguza pano pa Malawi zipani zimene iwowa amazikhulupirira kuti zili ndi kuthekera kosintha dziko lino ndi zipani za DPP komanso UTM. Pachifukwa chimenechi akuti DPP ndi imene ikulamula dziko lino ndipo akuwafunira zabwino zonse kuti atsogolere dziko lino mokomera Amalawi. Koma akapanga chibwana a DPP ngati sakupanga zofuna Amalawi akuti iwowa ndithu sasekelera zimenezi azilankhula modzudzula chipani cha DPP kuwauza pamene payenera kuti pakonzedwe. Komanso ku UTM ngati alternative imene amaiona kuti ikhoza kuthandiza dziko lino akuti kumenekonso mukamapanga chibwana mosathandiza dziko mosatukula chipani ndati kumenekonso sakusekelerani adzikulankhulani. Tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti kodi mfumu ya ndodo ikuti bwanji pa nkhani zimenezi ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ntchito yanga yaikulu monse nthawi zonse ndimanena ndiyonena kuti tinkonze Mmalawiyu abwererenso pamene ali adali. Koma ntchitoyo ili mkati musayembekezere kuti tikumana ndi zabwino zokhazokha, mavutonso tikumana nawo. Ine ngati mfumu ya ndodo amene ndimanenetsetsa kunena kuti ndimayima ndi munthu osauka mochititsa nseru, ndimayima ndi munthu olemera mochititsa nseru, ntchito imeneyi Amalawi musamaitenge ngati yophweka, ndi ntchito yaikulu kwambiri chifukwa zimene ndimakumana nazo mkati mwa njira ndi zinthu zovuta kwambiri koma ndimanenetsetsa kunena kuti ndidalumbira kunena kuti ntchito iyi ndiigwira mpaka nseru. Kuli zambiri zimene zikuchitika kunjaku zimene mwina Amalawi simukuzidziwa koma mukhala mukuzidziwa chifukwa nkhani ya information yo ndiye timayilandira usiku ndi usana ngakhale 12 koloko ya usiku. Amalawi ambiri amadziwa kunena kuti akatipatsa nkhanizo tikupatsani inu mudziwa zenizeni. Tsopano ine ndimafuna ndinene kuti inetu mbali ya mantha ndiye palibe ndiye pali ndiye ndilibe ndiye palibepo. Izi ndiye tiuzane chilungamo. Wena mukumakhala kumayimba mafoni kumakhala ngati mukufuna mundiopseze. Tsopano ndikukumverani chisoni chifukwa chonena kuti munthu amene mukumuopsezayo, oh, iye ndoti akuopsezeni inuyo osati inuyo mumuopseze. Ena amanena kuti ine mwana woopsa kwambiri. Tsopano ti ine si mwana woopsa, ine ni mwana wovutirako kwambiri. Izi ndiye tiuzane mchilungamo mwa cha chilungamo, ndipo izi muzitenge muuzane kuti tu mfumu ya ndodo akuti iye si mwana woopsa iyayi, iye ni mwana wovutirako kwambiri, kumapeto kwakeko ndovuta kulera. Izizi olo amayi anga anambewe amadziwa, olo ambuye anga anamzunga amadziwa kuti ah, komatu mwana tinabereka pano uja ndiovutirako kulera. Ndakuti ah, iweyo ukupanga chakuti chakuti ifa chati ineyo mwandiuza zimenezo chibwana cha mchombolende. Ntchito yayikulu imene ndili nayo ndiyothandizira kukonza dziko lino. Dziko lino silili bwino koma tilikonze mmene akuchitira Professor Peter Mutharika, mmene akuchitira Mayi Mary Navicha, mmene zikuchitira nduna zosiyanasiyana, tonsefe tikonze dziko lino. Chidzukulu cha Mayi Mzunga, Emmanuel Leah Makatani, Mpalamatabwa, Msemamitondo, wena amanena kuti mfumu ya ndodo. Lero ndilibe ntchito yayikulu kwambiri. Ntchito yanga ndikungopaza kuchingoni timatero kapena kuti ndikungodutsa. Koma ndikupempheni Amalawi mawa mukhale pompano musasunthe ndipo makutu anu azaime ngati anthiwatiwa, makutu anu azaime ngati agwape kapena ambawala chifukwa mawa ndikhala ndili kwa Kunenekude kwa tulo ndi nkhondo kumene ndikukacheza ndi anthu awiri atatu kumene kumene andiitana ndili konko chifukwa kumene kuja paja ndi kunkhalango amene mukudziwa ndikukaotcha simba. Ndikukaotcha simba. Koma ndikupempheni mudzakhale nane limodzi. Kuchokera ku capital city ya Mdeka, mpalamatabwa, msema mitondo, ndimanena kuti ineyo ndiye mfumu ya ndodo. Ku inbox kwanga, kuyambira miyezi ingapo yapitayo, anthu ankandifunsa kuti, "Kodi inuyo mfumu ya ndodo ndinu wa Malawi Congress Party, ndinu wa UTM, ndinu wa DPP? Tatiuzani penipeni pamene muli ndipati?" Nde ndinkaseka, ndinkanena kuti, "Koma ntchito imene ndimagwira mumayidziwa kapena mumayiona? Ntchito yanga, amene akuchita bwino nthawi imeneyoyo ndimayima naye. Amene ndikuona kuti ali ndi possibility yonena kuti zinthu zina zake, kaya ndi pamudzi, kaya ndi kumpingo, kaya ndi kuchipani, kaya ndi kubomako, amene akuoneka kuti ndikumuona kuti ali ndi kuthekera kochita bwino, ndimayima naye." Chitsanzo, panopa nthawi zambiri ndimakonda kuyima ndi Mayi Mary Navicha. Mayi Mary Navicha, mukayang'ana kwambiri unduna wawo, ndi unduna umene umasenza miyoyo ya Malawi. Ndi unduna umene mukawuyang'ana, mudzawuyang'anisise kwambiri, umaoneka ngati kuti ndi unduna wotino simungaudziwe bwinobwino zimene ukuchita, koma ndi unduna umene ukuyenera chifukwa zinthu kuti zikayende bwino mdziko, mabanja ayende bwino. Zonse zikuyambira ku mabanja. Ngati kubanja sizikuyenda bwino, zinthu pena pake siziyenda bwino, chifukwa amayi sapita ku ntchito, abambo sapita ku bizinesi, kapena ngati akupita ku bizinesi, sakachita bizinesi iyo ngati imene imayenera kukhalira. So unduna umene ujawo timawuyang'ana kwambiri. Ndi unduna umene umakhudzana ndi welfare, welfare, anthu kuti akadye pakhomo, anthu kuti atani. Unduna umene ujawo ndi unduna ukulu kwambiri. Ndiwayamikire Mayi Mary Navicha ntchito imene yakugwira, akupita apa kukuyesa kukonzakonza zinthu zimene zidawonongeka. Tsopano ineyo anthu ngati amenewo ndi amene ndimakhala nawo limodzi tu, chifukwa akukonza miyoyo ya Malawi. Maunduna ena amachita bwino, koma amakhala kuti akuthandizira, base root yake ndi unduna umene uwu wa welfare. Ngati ndikunama, mukafunse Mayi Joyce Banda, namene ankakonda kukambakamba za welfare. Iye tikhale ndi welfare yabwino, hey, titani. Ngakhalenso Professor Peter Mutharika, mpulumutsi mkulukuta moyo, akunenanso zimenezo. Tsopano ine munthu amene akuchita bwino ndimakhala naye limodzi. Professor Peter Mutharika akuwayimirira Malawi mdziko muno, ndimakhala nawo anthu amenewo limodzi, chifukwa cholinga changa chachikulu ndichofuna kuthandizira kunkonza Malawi. Lero ndikuyankheni Amalawi amene mwakhala mukundifunsa nali, "Kodi inuyo chipani chenicheni, chipani chanu ndi chiti?" Ine nthawi ya kukampeni ndinali ndi zipani ziwiri zimene ndinkazifunitsitsa kuti chipani mwachimodzi mwa ziwirizo chilowe mboma. Ngati sichikhala chipanicho, pakhale mgwirizano, alowe limodzi mboma, amene makampeni awo, amene mwina zochitika zawo zinkandionetsa kunena kuti awa atalowa mboma zinthu zisintha, dziko lino likhala labwino. Kunali chipani cha UTM ndi utsogoleri wake wa Dr Dalitso Kabambe. Ndinkaona kuti awa atalowa mboma, Malawi asintha. Kunali DPP ndi a Professor Mutharika, awa atalowa mboma zinthu zisintha. And ndinayima pambalambana kunena kuti mmodzi mwawo akalowa mboma zinthu ziyenda bwino. Tikupita mkatikati, ndinanena kuti kuli bwino mupite ku mgwirizano, mukayende limodzi, chifukwa nzeru za Dr Dalitso Kabambe, nzeru za Professor Peter Mutharika zikuoneka kuti mutagwirana manja dziko lino ziyenda bwino. Ineyo ndimafuna ndikuwuzeni, ine si wachipani, ine ndi activist. Tsopano ndikakhala ku chipani ngati activist, chipanicho chikalakwisa ndichidzudzula. Ena akundilembera mameseji mpaka ati, "Iwe ndi wa DPP," ena akuti, "Ndine wa Malawi Congress Party," ena akuti, "Ndine wa UTM." Nde penipeni inuyo mukuona kuti ndili pati? Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti ineyo siwachipani, koma zipani zimene ndidaziona ineyo nthawi imene tidali ku kampeni kuti zipani izi mwachimodzi mwa icho kapena zikapanga mgwirizano dziko lino lidzayimba lo "Osana, Osana mwana wa Davide" ndi chipani cha UTM ndi chipani cha DPP. Ndiye mgwirizano udakanika, chipani cha DPP icho ndi chimene chidatenga boma. Tsopano ndimanena kuti tiye tithandize amene adalowa m'bomawo, chifukwa bomalo likuoneka kuti likuchita bwino, likuyesetsa kumbali yake. Ngati chimanga kukumveka mphekesera chikhoza kufika pa 42,000 bag, inu mukuona ngati imene ndi ntchito yamasewe? Kuchoka ku 100 chakuti 1000, amene angakhale president wamasewe? Tsopano ine kundifunsa na kuti, "Kodi inu chipani chanu chenicheni ndi chiti?" Iyayi, ine siwachipani itu, ine siwachipani, koma mawa ndikhala ndili kwakunene kule, ndikhala ndikuotcha ndagala. Ndipo ndimafuna ndinene kuti chipani cha DPP chimene chili mboma Chipani cha UTM chimene chili kunja kwa boma ndi zipani zimene Amalawi ambiri adazikhulupirira. Ikakhala kuma nthawi ya mavoti ija, Malawi Congress Party inakhala kuti inali mboma, iyo ija inali ndi tinjira tina timene tikanatha kuchita kuti no mwina litenge bomalo, koma Amalawi tinakanitsitsa kunena kuti iyoyi na inu nokha, inuyo ayi. Ndichifukwa muzandiona Malawi Congress Party kumbali yoti ikhale mboma, ine ndimanena kuti imeja tinathana nayo, sidzabweranso mboma imeneja, sidzabweranso mboma, kaya wina afune kaya asafune, imene ijayo sidzabweranso mboma. Ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti Malawi Congress Party sinalowepo mboma ndi voti bwinobwino. Nthawi ya Kamuzu anthu anangoona kuti aa, zinthuzi tingozisintha, tione kuti tipanga bwanji. Sikunali zisankho zolongosoka amene zimayenera kukhalira. Amene muli ndi history, mwauze ana anu ndi zidzukulu zanu. Ndichifukwa kanapezeka iwo aja ali mboma. Nthawi ya Achakwera kuti akalowe mboma, siwo aja amene adalowa mboma, ndi Dr Saulos Chilima amene anathandiza kuti alowe mboma. Malawi Congress Party sinalowe yokha mboma. Ndi mmene atiwazunzira apapa, aliyense, ngakhale mwana amene ali ndi zaka 5, akuchita kudziwa kuti Malawi Congress Party si chipani chabwino, sichidzalowanso mboma. Tsopano mukandimva ndikuyankhula, ndimakhala ndikulira kapena kuti ndikudandaulira kwambiri anthu amene ndinakhulupirira ine, kapena kuti zipani zimene ndazikhulupirira ine. Simuzandiona ndikutchula za zipani zina kwenikweni, yayi. Ndimalimbana kwambiri ndi zipani ziwiri, DPP ndi UTM. Ndi zipani zimene Amalawi ambiri anayikhala ndi trust kuti awawa, mmodzi mwa iwowa kapena onsewa atalowa limodzi mboma, zinthu zisintha mdziko muno. Ndiye ndimafuna nnene kuti ineyo, kaya wina afune kaya asafune, napa chipani cha DPP sindigona tulo ngati takhala tikupanga zowaseweretsa Amalawi. Izi ndiye tiuzane, ndi chilungamo cha chilungamo. Napa chipani cha DPP, ngati simupanga zinthu zabwino, ine tulo palibe, ndipo ndikuwuzani mmene zinthuzo mukuchitira zikulakwika. Mtundu wa Malawinso udziwa. Ndiye ntchito yanga ya mfumu ya ndodo, ndiye ntchito imeneyo ya paramount chief. Chipani cha UTM, ngati mukupangako zinthu zachibwana, musayembekeze ine ndigwada nkumakuomberani m'manja. Musayembekeze kuti ineyo ndiyawuza anthu kwa Nanaliya, ndiyawuza anthu akundeka kwa Nanzunga kuti zisekani, ayi ayi, kuchipani cha UTM akupanga zinthu zabwino. Mukupangako zinthu zolakwika, nthawi imeneyo ine ndilibe, nthawi imeneyo ine ndilibe. Ndipo mukamakhala ndi element yoyenera kuti tikayitana, tikabwera, mfumu ya ndodo ikabwera, tikakambirana izi ndi izi, akamachoka pano kayatenga shuga, akamapita, nthawi imeneyo tu ine ndilibe. Izi zindetiuzane, ndi chilungamo cha chilungamo. Inetu nthawi imeneyo ndilibe, ineyo nthawi imeneyi ndilibe. Ntchito yanga ndiyoyimira Amalawi osauka mochititsa nseru, ndiyoyimira Amalawi olemera mochititsa nseru. Ine zachinyengo tunde sindimapanga. Tiuzane chilungamo cha chilungamo. Chilungamo ndikukamba pachichi ndi chenicheni cha chilungamo. Ineyo na inuyo a DPP, inuyo a UTM, amene ine ndidakukhulupirirani nkuthandizira kuichosa Malawi Congress Party kuti inu, mmodzi mwa inu abwere kapena nonse mubwere, ndiye nkubwera pano pa kumachita zachibwanabwana ndi Amalawi, kumaseweretsa Amalawi, iyayi, zimenezo ndiye tiuzane, ine sindigwira nayo ntchito imeneyo. Ine zimenezo sindipanga. Ku UTM, iyi ndiye nkhani imene ndikukuuzani ya chilungamo. Musayembekezere kuti ine ndizigwada pansi nkumanyambita mapazi anu mukupanga zinthu zolakwika, mukungokulimbana-limbana kumeneko malo moti muliyitanizane, muyankhulane. Ine zimenezo sindipanga. Ku DPP, inuyo ndi amene muli mboma, amene dziko likukukhulupirirani, mugwire ntchito yabwino ngati imene akugwirira mayi Mary Navicha. Izi ndiye tiuzane, kaya ndi ma MP ku DPP ko, kaya ndi kuti, gwirani ntchito yabwino imene akugwira ngati achina Noel Lipipa ku Blantyre Kabula constituency, Chilomoni na Mcholi. Mugwire ntchito yabwino. Kaya ndinu makhansala, chitsanzo ndiye tidakupatsani kale, Isaac Jomo Osman, president wa makhansala komanso khansala wa ku Bangwe kwa Mtopwa, mmene akugwirira ntchito. Tikufuna ntchito mugwire choncho. Kukakhala mbomamo, kaya mukupanga katangale, ine ndikakudziwani, pepani, pepani kwambiri. Kaya ndinu aphunzitsi, mukupanga zachibwana, ine ndikakudziwani, pepani. Kaya ndinu apolisi, mukupanga zamasewera, ine ndikakudziwani, pepani kwambiri. Ine zomakambirana kuti iya, hey, tabwana patikambirane, hey, tikoze, palibepo. Ngati inu mukupanga zolakwika, ine ndikubwera pompo. Uthenga uwu ufike ku UTM, uthenga uwu ufike ku DPP. Inuyo ndi amene ndidakukhulupirirani, zipani ziwiri, ndipo ine ndinayesa kugwada kukupemphani kuti mugwirizane, muyende limodzi, koma mukana, munakanukana. Izozo ndi ndale mmene zimakhalira, zimenezo ife tilibe nazo ntchito. Koma nkhani inali yonena kuti tikufuna mpulumutsi wa Malawi pakati pa Dr Dalitso Kabambe ndi a Professor Peter Mutharika. Mulungu Adasankha Professor Peter Mutharika kunena kuti alamulire dziko lino. Ndimanena kuti tonse tiyeni tithandizire utsogoleri umenewo. Ngati pakulakwitsa, tiwauze kuti apa zinthu sizikuyenda bwino, ndi chimene chikufunika. Koma zoti tizikokana kokana kuchipaniko, ayi, nthawi imeneyo kulibe. Nthawi inoya, Dr Dalitso Kabambe ananena kuti si nthawi ya ndale, ndi nthawi yoti tithandizane kukonza dziko. Chadza ndiyani chomakokana kokana kuchipani cha UTM ko, malo moti kumenekoko munene kuti inuyo mutsogolere kuthandiza dziko? Zimenezo ngati mfumu ya ndodo ine sindikupanga nawo. Pomaliza, nkhani imene ndabwera nayo ndiye ku judiciary, kumakhoti kwathu zinthu sizikuyendako. Apapa ndiye tiuzane chilungamo cha chilungamo. Zikuoneka kuti mwina zimene Amalawi ambiri timaziyembekeza si zimene zikuchitika. Zikuoneka kuti kukumabwera ngati zinthu zina zofuna kukhawulitsa boma la lero. Izizi ndiye tinene, tiuzane mosabisirana. Zikuoneka kuti zinthu zina zimene zikumabwera kumeneku nzofuna kungokhawulitsa boma la lero. Ichi si chilungamo. Ndimafuna ndikupempheni ku judiciary, takonzani zinthu zanu. Kwabwera zigamulo kumeneku, nkhani ya ku Malawi ya Finance Bank. Mukayiyang'ana nkhani imeneyi, ndiye kalekale kwambiri, yakalekale kwambiri, koma imangolambalalidwa, imatani. Lero lino chifukwa kwabwera boma la DPP, mu nthawi yonse yatadutsa ya Kongiresi sitinamve nkhani ya ku Finance Bank bwinobwino. Koma chifukwa kwabwerano boma la DPP limene mwina lili ngati mdani wa Malawi Congress Party, ndiye kukubwera noti zigamulo tina take tokha ngati tofuna kukhawulitsana. Mukayang'ana kwambiri, akuti boma lipereke ndalama yokwana 5 trillion, 5 trillion Malawi kwacha ku banki ya Finance Bank. Pamenepa tikufuna tipaonepo bwinobwino, ndipo nkhani imeneyi ine ngati mfumu ya ndodo, paramount chief, tiyitsata bwinobwino, tione kuti kodi boma la lero likuyenadi kupereka ndalama imeneyi? Pali chilungamo pena pake? Mukonze ku judiciary chonde, chifukwa inu ndi nthambi imodzi yoyendetsa dziko imene timayikhulupirira. Takonzani kumeneko. Kuoneka ngati kuti pena ndi penabe zinthu sizikuyenda bwino. Penanso pakuoneka kuti kayendetsedwenso ka milandu kena pena pakebe pakuoneka kuti sizikuyendapo bwinobwino. Munthu akuganizidwa kuti anapha munthu, ena tikunena pano ali kundende, afufuze bwinobwino. Koma tikuona kuti kumeneku mene zina zake zikukhala ngati zikuyendera, mutitanthauzire bwinobwino kuti timve, chifukwa sikuti tikugona, tili m'maso. Sitikugona iyayi, tili m'maso. Tatikonzerani kumene, mutiuze bwinobwino kuti kodi kayendetsedwe ka zinthu ku judiciary zikuyenda bwanji, chifukwa mwina pena tikumagona ndi chikayiko, pena tikumadzuka ndi chikayiko. Timafuna kunena kuti pamene ine ndikunena kuti tikuthandizira kukonza dziko lino, inunso mukhale patsogolo, chifukwa chilungamo chenichenicho chili m'manja mwa inuyo. Koma zinthu zitikazipanga ngati kuti tikufuna kukhawulitsana, ine ndikuona ngati siziyenda bwino. Ineyo ndikuona ngati siziyenda bwino. Tatiyeni tizitenge zinthu zimene zilili ndi cholinga chonena kuti dziko linoli, pamene Professor Peter Mutharika, mkulukuta moyo, mpulumutsi, ali patsogolo, ali pamakina kutobwanyatobwanya mabatani, ifenso tithandizire. Ndiye ku judiciary ku, kaya ndi ku parliament, ku executive ku, tonse ena tonse ndi zipani zotsutsa tiyigwire ntchito imeneyo kuti zinthu ziyende bwino. Litakhala pemphero, abusa amanena kuti ameni, tonse timati amen. Chidzukulu cha mayi Mzunga, mpalamatabwa, msema mitondo, mawa ndikuotcha ndagala, ndikayiotchera kwa kunene kude kapena kwatulo ndi nkhondo, chifukwa nkumene kwatsala thengo. Mukhalepo mpano, ndikubwera. Emmanuel Leya Makatani, mpalamatabwa, msema mitondo, mfumu ya ndodo, wena akungonena paramount chief, ndi ineyo. Mwakoma nonse kulikonse kumene muli kwa Malawi.